Hnub no peb tau mus saib tshav pob Phoo Xa Vam Xeev Khuam ib pliag lawm. Peb ho yuav tig lub sij hawm los mus rau lub zos Thaj Cuaj. Hnov hais tias cov kwv tij Hmoob tod lawv ua tau ib lub tsev qauv Hmoob uas yog lub tsev zoo li txheej pog thiab yawg thaum lawv nyob toj siab lawv siv. Peb mus saib seb zoo li cas. Sawv daws nrog peb mus saib na. Nws muaj ntau tsav yam khoom uas peb cov txheej hluas nim no tsis tau paub, tsis tau pom, tsis tau siv, tiam sis nws yog cov pog thiab yawg lawv siv ua rau txheej niam txheej txiv noj, ua rau peb sawv daws noj, thiaj li thaij thoj no yog tias thiaj li ua ntu zus los rau peb cov txheej neej txheej ntxwv tam sim no. Lub no yog lub ev dej yog, es twb dhau qab hauv tas es lawv dej mas. Lub no ces lam ua tuas yaj xwb yog, lam ua tuas yaj, ua piv txwv xwb ces. Lub no yog lub thoob ev dej thiab lub tsu coj mov nrog rau lub kawm, kawm ev zaub npua, ev txhua tsav txhua yam tom ntawm teb. Qhov lub tswv yim ua lub tsev no yog koj ntag los yom? Lub tswv yim ua lub tsev no yog kuv ntag. Tam sim no tus tswv tab tom muab txoj hlua no rau lub thoob yuav sim ev na. Ev li thaum siv thiab ev lub thoob no. No yog cov twj neeb, lub nruas neeb, ob lub tswb neeb, ib lub thi hauv. Thaum ib tug txiv neeb ua neeb ces nws siv li no. Lub thi hauv, ob lub tswb neeb, nrog rau ib tug ntaus lub nruas zom ntawm lub rooj neeb. No yog lub thaj xwm kab. Cov dawb dawb no yog taub twg, cov daj daj yog taub dag. Tus ncej ntawm no muab hu ua ncej tas. Lub no yog lub rooj zaum los yog lub rooj neeb na. Tus no yog tus ntaiv, ncej mus saum thab. Yuav xwv txiv tsawb dai neej sawb rau saum thab ces yuav siv tus ntaiv no mus nqa. No yog lub txaj, nyob hauv txaj, muaj ib kem nyob hauv tsev ces nws ua txaj. Peb Hmoob yeej siv li no. Xyoo 53 54 ces peb siv cov no tua Fab Kis no ntag. Peb cov laus no ces siv cov no tua xyoo 63. Nws yog ob rab dauj tuam ncuav nrog rau lub dab tuam ncuav nyob ntawm no. Dab tuam ncuav nplej ncuav nplaum lub caij noj peb caug mas thiaj quaj tuav, thiaj muaj peev thaj tsw no thiaj qab. Lub no yog lub xis xo, xyov lawv muab hu cas. No yog rab khib, rab khib ev taws, ev zaub npua zaub npua tej ntawd. No yog lub hub rau roj npua noj thaiv niaj thaiv xyoo na. No yog tus dauj tuav ncuav. No yog lub yias, lub qhov txos. No yog lub raj nqa dej, siv txhua los ua na, raj xyoob los muaj, raj txhua los muaj. Lub daj no yog lub kawm, tag qhia li ntawd lawm. yog ib lub uas peb ib txwm txhiaj txhais hu tias duav ntev zov tsev no ces yog lub no, yog lub qhov txos no, lub qhov txos, lub qhov cos, yog lub qhov cos. Qhov cos no yog lub siv los tuav nplej, tuav pob kws, tuav qos dej rau yus noj los yog pub npua pub qaib tej ntawd. No ib lub hoob xab, ib lub hoob xab ntaus hlau. Lub hlau muab lub hauv mus txwv muab coj los txawb li no ces hu ua lub thaiv ntaus hlau no. Peb ho los mus saib rau lub zeb thiab, lub zeb zom pob kws. Peb ho los saib rau lub zeb no seb yog li cas. Coj nej nrog saib peb zom zeb. Nws tsis muab tsis hauv ces nws qhuav ces nws tus txawj zom tus txawj, tus tsis txawj los yeej tsis txawj. Twb loj loj los los yeej tsis paub hais tias zeb zom li cas. Tus hluas nkauj ntawd nws zom tsis tau lub zeb no vim nws tsis tau txawj zom zeb. Peb ob peb leeg yuav los sis zom zeb rau sawv daws saib, rau qhov ntev tsis tau zom li na. Lub no na, lub tsev uas tsev Hmoob tseeb tseeb yav pog thiab yawg thaud na. Lub no yog lub nra nees. Cov tsev thaud ces siv qhov rooj li no, siv cov ntoo li no los xov xwb. Ob lub pob tawb no ces yog ob lub zes qaib na. Lub no yog lub teeb taws roj npua. Coj nej los nrog peb zom zeb, los saib peb zom zeb. Maj mam saib nej ua siab ntev saib. Koj tib thawb nrad ces koj tib rub los tom no. No peb tuaj zom zeb, zom zeb ntawm qhov chaw zom zeb. Hlob Npawv tab tom yuav zom zeb na. No yog zom zeb os. Ntawm no yog Hmoob ua neej, ces rov qab tuaj pom, peb sawv daws tuaj sim thiab zom zeb. Yeej npaj cov pob kws tuaj tso no raws li rau qhov tias Meskas los Meskas mus zom thiab, Meskas mas lawv nyiam zom lawm. Meskas mas lawv ua zom heev ces yeej npaj cov pob kws tuaj nyob no tas li. Lawv tau iab ntsis xwb los lawv twb zoo siab heev. Neeg los puas coob thiab? Lub tsev no yog lub nej nyuam qhuav saib sab hauv dhau plaws lawm no, yog lub uas muaj lauj kaub tais diav, qhov cub qhov txos yias, raj xis xaus thiab phom Hmoob nyob rau no. Lub tsev no ua rau ntawm lub tshav npas, tshav ncaws pob nyob rau plaws zos Nam Kham Phees na. Tam sim no sawv daws tuaj tab khoom no yog tab rau cov tub ntxhais uas tuaj pom paub lawv tau yuav dej haus ua si. Los ntsib nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua nram tom ntej no ntxiv. Cia siab tias nej yuav caum kuv qab saib txuas mus ntxiv na.